Anak-anak, sudah tahu kalau Ibu Maria ngajarnya ngajar apa? Sejarah, pinter. Buka buku sejarahnya ya. Ya. Sudah dipelajari belum semalam? Pinter. Nah, yang ini. Ngantuk dua kali. Oh, Kak nak kena tanya. Sekarang Ibu Maria mau bertanya, siapa proklamator Indonesia? Eh, Niko! Tiduk tulah gawe kau ni. Gadang kau ye, main Pokemon apo? Siapa proklamator Indonesia? Jawab. Jawab, Niko, siapa? Tak tahu nian, Bu, bukan aku. Neh, terpakso ini. Telpon tulah ubak kau. Madai dak tahu kau jawabannyo, eh. Cek Daus. Halo, sama Cek Daus? Bapaknya Niko? Kau selesai, eh. Niko? Niko melok ibu guru ke kantor. Yang lain tetep di kelas. Iyo, Bu, kemano, Bu? Niko ini, Pak Daus, tedok terus di kelas. Nah, kau ini ngapo semalam? Gadang apo? Iyo, pokoknyo setiap pelajaran aku, Pak, dio ni tedok. Iyo, iyo, iyo. Nah, tadi tu lagi belajar, dio tu tedok jugo. Iyo. Aku ni betanyo, siapo namo proklamator? Suruh dio jawab, dak pacak jawab. Nah, tahu dak kau ni? Tidak. Tak tahu ya, bukan aku. Mano kau dak tahu? Juk tahu lah. Idak apo-apo, Ibu Maria ni baek. Dak mungkin diapo-apoke. Ini ni SD bagus. Juk tahu lah siapo? Tak tahu ya, bukan aku. Jadi kau dak tahu nian proklamator tu? Nah, Bu, bukan dio, Bu. Dio dak tahu, Bu. Kalu dio la ngaku mak itu, aku la tahu nian, Bu, dio ni. Kalu dio jugo ngaku je bukan dio, bukan dio tu lah, Bu. Dio ni paling galak wong yang ngaku, Bu. Mak mano jadi, Bu, kalu bukan dio?